Hmunkip in CCN a kan zohtu mipi hna nan umnak hmun cio ah dam in nan um lai tiah zumhnak ka ngei. Tu zong hi CCN in biaruahnak kan van ngei ṭhan lai i tu bantuk CCN na kan len caah kan i lawm. I atu hi ka hin nan van hmuhmi Pumon a si i kanmah nih cun Pumon ti khan kan van auh ko lai i kanmah tu lio ah CNF ah CEC member si i atu hi zalong taktak in biaruahnak kan ngei lai ti khan caan a van kan pek i atu anmah le cun zingka tuan te si le atu kan van theih awk ah atu kan video hi record kan van tuah i a hnu ah live kan van thlah ṭhan. Nan van zoh tikah cun record kan rak tuahmi kha live kan van thlah ṭhanmi si ti te kha van in theihter ta ka duh i atu bantukin Pumon zong nih caan a kan pek i tampi kan lawm. Tuzan tuchun tuzan ah kan i ruah dingmi hi kan miphun dothlennak kong si lai i cu kan dothlennak ah a karlak ah kan dam kan dothlennak lampi ah khat le khat u le nau pakhat le pakhat khi i hmuh thiam lonak tete ummi zong kong zong kha kan van i ruah lai. Mah caah cun tutan ah hin kan i kan i ruah dingmi hi kan miphun nih theih ṭha lawng te an si caah hi kan video hi a hramthawk in a dongh tiang na rak kan zohnak lai le hi video hi share nak te zong in thazaang na kan peknak lai ding kha kan in sawm kan duh hna. I Pu Man zong atu bantuk in tuan tein na kan thawh piak caah tampi kan i lawm. Nan nih le cun zingka tuan te si ma zei si zong atu bantuk in sisen ah na kan talpi ṭhan caah kan i lawm. Sisen ah hin kan i sawm poah hin na kan talpi peng khi a hlan tein tuan te tak tein sisen ah hin kan rak sawm poah na rak kan talpi peng caah kan i lawm tuk timi te kha ka hin van chim ṭhan ka duh i kan hnu an donghnak bik a luan cia thla hnih sarok ka ti kan i ton ah khan puman 2010 sarok ka ti ti 2010 November thla sarok ma kha khan Dallas na rak rat lio kha khan na biachim zong kha ka rak ngai i makha kha kan hnu zong ah khan ka rak chim i kum hra hrawng si ka ti na tein kum 20 kum 15 leng a rak kal cang le atu bantukin ka zong hin ton ṭhannak kan van hmuh caah tampi kai lawm i puman kan biaruahnak kan luh hlan te ah hin atu lio te ah kan miphun nih kan ral dothlennak ah hin kan lung ah a lut taktakmi cu tu lio te ah ni tu zing nizan salai cu te kha ka lei khan cun CB lei kha KIA an kalnak kong te kha thawngpang kan van theih i makha zawn ah khan KIA CB pawl he KIA an kalnak hi cu AA sin an va kalnak cun a ṭha deuh. Mi hi remdaihnak CC he i remdaihnak hmanh ah khin karhlannak zong a ṭha ti kha mi tampi nih khan hmuh si. Zeiruang ah an kal ti kha kan thei lo. Mah caah cun makha kong te kha biadang kan luh hlan te ah khan va kan ruah ta law KIA le CNF CNA cu unau bantuk tein biatak tein rianṭuan ṭimi nan si. Mah tikah KIA atu CB an kalnak khi CNF CNA hna nih nan theih ve mi si maw? Zeiruang dah an kal? Hei timi le hihi tuan deuh ka chimmi AA sin an va kalnak in KIA sin an va kal hi u le nau C, C le CB i tonnak zongah hmailei karhlannak a ṭha deuh mi a si tiah a ruatmi mipi hna zong kan i ruahchannak cu teh ruahchan awk a phu ko maw timi te kha hi kong ah na theih tawk te kha pakhatnak ah bia va kan ruah ta law ka philh hlan te ah makha tu lio te ah mipi lung ah a van lut ngaimi si caah te. Hi CCN nih atu bantuk tein caan mipi he biaruahnak caan na kan siampiak caah nan cungah lawmnak tampi ka nei. Hi atu lio te issue a hot ngaimi cu tunai na chimmi CB leader pawl le KIO KIA sinah an kalnak kong si. A vialte kha cu hlan te ah anmah i atu an tonmi KIO Bogyoke Kun maw ti kanmah sinah hin an kan tlawng. Hika an kan tlawng. An upa an vice chief of staff he cun foreign minister he ti khin tutan ah hin cun kan sin an phak hi an upa khat si. KIO le kanmah kan i tonnak ah kanmah lehlam kha cu kanmah i CEC kan ti lai cu hihi cu voi hnih thum anmah sinah hin kan kal cang i cun kanmah hi KIO ah hin KIO ah hin CNF CNA hi training an kan pe i maka khan a chuakmi kan si bantukin kan i hlam ṭhan lengmang. A bik in kanmah hi ka va kal hmasa pawl ka si. Mah hnu ah hitin kan i pehtlaihnak a ṭha i. Atu zei kan tuah poah hin zei bantuk EU taita le na kai nih thil pakhat khat kan tuah poah ah hin KIO ah hin bia kan i ruah ta hmasa lengmang mi minung tunai na chim bantuk unau taktak hin a kalmi kan si caah cu hla vialte kan Chin miphun hriamtlai an va kal lengmang mi zong hi an kan chimh ṭhan dih lengmang ko KIO nih hin. Tutan zong ah hin hika i anmah lei i PDF hriamtlai tete siseh, hika i kanmah i Nawi U Taw Hlaing i hriamtlai mi tete zong hi aa ṭha tein chim ceihnak hi kan nei ko. Cave bantuk tutan ah hin CB pawl KIO an kal cu a ṭha ngai ka ti. Zeicah ticun KIO nih hin midang miphun bantuk cun pakhat pakhat rem lonak hi a tuah lai lo. Rem lonak hi kan chungah hi a tuah lai lo. Anih cu an hmuhtonmi a rak tam tuk cang caah hin khi vialte kha an a chim re lai i cun kanmah Chin miphun zong tutan i Nui U Taw Hlaing i a chuakmi hi zong hi ral lawng an theih tikah ral tuk lawng an theih tikah politic lei siseh atu lei i kanmah hriamtlai le hriamtlai cung i policy siseh cun ta vialte siseh cun international tiang hi ai pehtlai dihmi thil si caah kha vialte hmuhtonnak kha ṭha tein an chinrem hna lai tiin ka ruah ko. Cu pinah atu an i tonnak thawng kan Chin ah hin tampi rualremnak hi a chuak lai tiin kei cu ka hmuh. Kai lawm ngai an i ton khawhmi kha. Siseh, tampi kai lawm. A si ahcun mipi nih kan i ruahchanmi kha nangmah zong nih nai ruahchanmi si ve tinak si ko cu ti. KIA, KIO he an va kal ṭi tikah cun atu na chim bantuk khan KIO, KIA cu CNF, CNA he khan unau bantuk nan zumhmi hna an si caah atu bantuk CB nih he an va i ton tikah cun Tuan na ka chimmi kha mi cu karhlannak ah i komhnak ah mu i remṭhannak i hmuhthiamnak ah karhlannak ah karhlan ṭha a si ko tiah a lai tiah kan ruahchanmi bantuk tein naa ruahchan ve tinak si ko cu. Si si anmah nih hin cun kanmah caah chiatnak cu an ruat hrimhrim lai lo. Chin miphun nih hi bantuk i kahdohnak a chung i chuahmi hrimhrim kha an ngaihchia tuk. Zeicah cu an rak ton tuk ve cu anmah zong hi mu. An rak ton tuknak cu atu ralhrang nih hin an chungah hin an chungah hin hei chim ko lo ahcun an tuanbia i a thoktu pathum hna zong tikhin i thah nawnnak hi ralhrang nih an rak tuahmi hna kha a chungah ralhrang nih an luh tik i pakhat pakhat theihthiam lonak an tuah i an inmi hi a tam tuk. Anih cu anmah miphun hlei pin ah hi Kawl ralhrang nih a chung an tuah i tikah an miphun ah an upa tiang in an rak that hna i cu hnu ah an i ṭhen hna i atu bantuk thil a chuakmi hi annih an caah cun a rak sau tuk cang an tonmi hi. Khakha zong kha kanmah chung atu bantuk si tikah hin aa ṭha tein biaruah khan tina kan nei peng i cun atu bantuk in thisen hna hei luang pah a cangmi kan Chin miphun chungah atu bantuk in CB upa pawl nih KIO an va ton kha cu KIA an ton kha cu kei ka ruah ning ahcun thil ṭha tuk si. Anmah nih khan cun kan Chin miphun ah i ṭhennak lei le i huatnak lei cu le thil dangdang cu an tuah hrimhrim lai lo tiin ka zumh ko. Zeitindah anmah i an tuanbia, an inn ning, an tuah ning, an lungfah ning, an thih ning, an miphun caah mi miphun dang nih an vun tuah tikah hitin kan cang timi hi hi tampi experience a nei cangmi an si tikah kan Chin issue ah kan Chin miphun ah hihi hmailei cu kei cu ṭhatnak lei ah an an kan chimpiak lai i a kalmi vialte zong nih khan kha vialte kha hihi CB upa zong hi chanthar chanthar bochanmi minung lawngte an si ko caah khakha cu an hmuh lai i tete kan Chin issue le pakhat pakhat theihthiam lonak vialte zong hi tampi biaruahnak le experience an nei lai. Kan Chin miphun caah kei cu kha bantuk miphun dangdang va ton nang KIO an tonmi hrimhrim kha Pathian nih kan Chin miphun caah future caah ṭhatnak lei a kalpi ko lai ti kei cu ka zumh ko, ka zumh ko, kai lawm. Siseh tampi kai lawm. A si ahcun puman kan biahalnak ah van kal usila tu hi biahal dingmi hi pakul le pahnih kai ṭial i dih khawhnak chung paoh khan ka van in hal lai i lungsau tein na van ka lehnak dingah khan ka hin van in nawl kan duh i a si ahcun atu lio te ah a donghnak bik thawngpang kan van theihmi zongah khan tlawmpal te atu i Falam khuapi chung kong te khan van lut ta usih le ti. Mah chungah khan kanmah CNF lei i chimnak nawlngeitu Salai That Ni zong nih khan Falam khua chungah kan lut lo ti khan media khan a chimnak kha tampi kan hmuh i mah cu natein pakhat kan theihmi cu Falam khua chung te ahcun nan lut lo natein Falam khuapi kha nan kulh dih ti kha thawng kan theih. Mah si tikah hei ti mipi lei nih biahalnak a tammi cu zeidah Falam khua chung luh lo le Falam khua kulh cu ai khat ko cang cu teh ti kha mipi lei nih khan halnak um tikah CNF CNA lei nih hin teh Falam khua nan kulhmi cu nan luh lo he zeidah ai dannak si timi phunphai khin ai dannak um maw? Ti nan kulh ko cang caah cun luh he a luh i an inn le an lo ke pakhat kha va rawk piak kha cu nan tuah lo timi kha cu ke ho paoh nih kan theih si ko natein nan lut lo kan lut lo nan ti natein nan kulh dih ko caah ai dannak um maw timi te biahalnak te kha van ka leh piak ta lo te. Si a Falam Falam khuachung cu kanmah hrimhrim nih hi an um zongah kan kap lai lo kan timi bak si. Zeicah cun an i ralhrang hna kha an laknak ding siseh aw. Khakha si caah kannih hi ralkap lei kan si ko nain politic lei si zongah ralkap lei si zongah tampi theihthiamnak a nei vemi minung kan si hna. Khakha tuan te hrimhrim cu Falam cu la hlah u ti peng kha i cunglei order si ko. Khakha si tikah atu keimah ka ruah ning ahcun i hi tluk an palh cangmi thil ah anmah tluk in rei ding kha cu kan i tim lo hrimhrim, kan i tim lo hrimhrim. Mah ca cu Falam ah kan um hna selaw an um ko kha. Ka chim duhnak mu. Um an ummi kha cu um um sa ko hnga. A Falam lak kha kan i tim lo hrimhrim. Mah ca cu khan lam kan onh piak ko. Amah belte atu a rauh cang caah an um lo. Anmah te an um lomi kha kan thei ve fawn bak lo. Fiang te chim ko ahcun kei hna nih cun ka thei lo. Na ruah tik zong ah hin an um ko rua tiah kan rel i an rak um ti lo. An um lo tikah cun kanmah zong CNA zong nan um ko tiah mi paoh nih an kan chim tikah ah kan um lo zia hi kan ti hna i anmah rinhchanmi kan pastor te zong nih hi an va zoh hna mu, an um ma um lo ti cio kha thlah bak si zoh tal si ko i amah belte atu ah hi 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 ti an um lo si ahcun ti hi ralhrang hi ra sual hna seteh, a dangdang hi ra sual hna seteh timi hi hi question tampi um ve. Kha vialte ahcun atu ahcun kanmah rian kan nei ti kan i ruat ko. Cacun khakha kan kulhmi hna lawng si lo i a Falam khuachung hrim kha CNO, CNDF siseh, a dang Mirang pawl siseh, zeizei an um zongah khika khi va lak piak ding hrim cu kan rak tim lo hrimhrim tete kha lungthin taktak tein chim kan duh ko ka lawm. Siseh si cun puman mah kha zawn te ah khan atu cu Falam ka CNO CNDF an um lo caah khan Falam kilvennak caah kan kulh na van ti deuh deuh kan van chiahmi si na ti deuh nak ma si. A si lem lo. An va um lio hrim khan la kan tim lo. A pakhatnak. Falam khuachung kha anmah kha va kai an hriamnam vialte kha va lak ah kan tim lo hrimhrim. Keimah te kai fian ding ah mu. A pahnihnak ah an ti kha an hnu ah khan nan um ko an kan ti lengmang tikah khan ka khan rinhchanmi pastor te nih an va zoh ti kha kan theih. Mah tikah cun an um lo ti cio ka si tikah a ummi zong an um kho ni ni tiang maw kei ka thei lo i a ummi zong an um kho ko. Mah ca cun Falam te ah va lak i Falam khuachung ah Va lak i va ti len ding kha kan i tim lo hrimhrim. Amah belte atu um ti lo an ti tikah khan cun okay a dangdang ra hna sual sele teh an um lo hnu ah cun ti kha kanmah cungah khan security le ahcun rian kan nei bak. Mah tete kha in leh ka duh ko. Siseh a si ahcun an atu lio te kha mah kha kong a dang tete kal ding tam pah caah hal ding kan ngeih pah caah atu lio te kha naite ah thong a hmaan le a dik le dik lo van ka va kan chim ṭhan te le te Falam khua chungah khan mipi cheukhat kha an lut ti thawng kha ka theih i an khua le an inn le an lo hna kha an zoh hna ti thawngpang kan theih mi kha thawngpang dik a si ma ma kha nan thei ve ma? Adik adik ya cu kan pastor te nih khan an van zo ni takhan um cang caah thil anmah atu ralzaam an tam ngai cu mu. Anmah thil la duhmi le po kha cu kan nau le nih makha lam ah zeihmanh an ti hna lo. Ka te khan khuachung ah an lut i anmah thil tete a herhmi cu an lakter ko hna. A Falam khuachung ah si lo lam khin mu an thlah ko hna. Makha atu zong cu mah vialte an kal ngam an um ngam ding zong cu hi rianṭuantu anmah rinhchanmi Falam lei siseh, Thantlang lei, Hakha lei siseh an fialmi hna um lai cu. Hi hiti chim kan duhmi cu kannih cu mipi rinhchanmi, bochanmi ah hin rian kan ṭuan peng i tete kha i halnak i lehnak hi kan nei peng ko. Kan nei peng ko. Rak kan zum ko u. I kan unau pawl hna cungah hin khi bantuk rawk seh, ral seh timi lungthin cu kan nei lo hrimhrim sit si ko zongah. Mipi zumh awk tlak, mipi nih bochan awk tlak, mipi nih thil ti khawh awk tlak kan nu le kan pa ram chungah an tampi ko i anmah hna tete khan rianṭuan si ko tete khan ngun i leh ka duh ko. Siseh si ahcun makha thawngpang dik si ko tinak si i tampi na van ka fian caah khan tampi kai lawm i makha kha na van chimmi chungah ka tlaih khawh lo sawh si ahcun rak ka ruat thiam te law anmah lei nih luh kan duh ko an ti i an hal hna i nan luhtermi hna sile nanmah CNF CNA lei deuh nih an luhchuahnak kha nan tawlrel tinak si ko lai cu te. Si, anmah nih halmi si caah a si. Siseh, tampi kai lawm. I atu lio te ah atu hi kanmah thawngpang a donghnak bik kan theihmi cu CNO le atu i CNA lei kha ke Mizoram lei kan unau hna hruainak khan biaruahnak nan ngei ti thawng kha kan theih i makha kha te atu hi zei dirhmun dah a um ti update phun in van chim awk a ṭha maw, biaruahnak te hmai a kal kho maw timi hrawnghrang ah khan zeidah zei dirhmun dah nan phak timi kha na van kan hrawm kho ta hnga ma? Aw, makha keimah ka theih dan ah ka cun hma a kal ko tiin ka theih i zeitin dik an ton ti kha ka thei lo. Hma a kal a ngai ko tiin ka theih i kei zong ka tlawng peng ve cu. Si si si. Ka tlawng. Si si. Tin than than e maka si tikah hi ka kan pu le kan sin ah a kal ngai ko tu zong zeitik dik an ton than te ko lai ti tu kha an ka chimh mi ca si. An ton than i kannih cu hika ummi kan si tikah khika kha cu khuachung ah kanmah zong khuachung ah rian rian kan pekmi hna a ummi maka khan ready peng an si ko hna. Makha zeitik dah an ton lai ti cu ka hei thei lo. Si. A kal ko i ruat ko. Si a si a si ahcun atu te nai te ah khan CNA le CDF Hualngoram HPO ka ti makha nan pahnih karlak rianṭuanṭinak minthutnak ca kha kan hmuh le pakhatnak ah makha kong kan hal hlan ah a dikmi si ko lo ma makha catlap ca kan van hmuhmi kha mipi nih. A dikmi si ko, dikmi si ko. Si si ahcun makha chung te ah khan pakhat te khatalei kan unau hna zong siseh nih khan an van ke biahalnak an van tuah deuhmi zawn te kha van char ka duh i cucu atu kha Rihkhuadar lei hrawnghrang kha makha lei kha cu CD, CNA Brigade 4 ti makha a umnak hmunhma kha cu uknak lei ah khan Brigade 4 i khika zawn i a hngakmi ralbawi kha maka he khan rian nan ṭuanṭi lai ti bantuk phai kha an van chimmi kong te ah khan makha zawn ah khan CNA cu security ca lawng a ummi kan si, uknak ah kan i thlak lo nan ti tikah makha zawn te biahalnak zawn te kha uknak kan i thlak lo nan ti ṭung natein atu ah le ka khan rian nan ṭuanṭi lai timi minthutnak a um caah khan makha zawn te kha na van kan hrilhfiah kho hnga ma? Aw, cu hlan zongah hin anmah an uknak hna hi keimah ka theih dan ah khan cun meeting an ṭhut paoh ah hin maka i Tamahal le commander kha tete khan an ṭhutpi peng ve tawn. An ṭhutpi peng ve tawn. Ti kha pa khan lunglawm ngai in kan theihmi si si. Cu hlan zeizei um hlan ah mu e anmah thei thei tete khan a kalmi an si. Tutan ah khan cu hi bantuk thil a can tikah hin cun zeimaw tal cu a hau timi anmah upa kam nih upa hnatlaknak tete in an tuahmi si ko makha. Makha cu hlan zongah hi atu zongah ka ruah dan ah Ocho hi ngaingai cu CNF CNA cu khuazei ah kan i tel bal lo le mu. Kan i tel kan i tel bal lo. Atu bantuk security lei kha cu khuazei poah ah khan an kan halnak poah ah siseh kan thil kan ti khawhnak paohpaoh cu hehchat tiah CNA cu kan rian si i mah tete kha kan i pe ko. Cu cu tan kong zong ah hin kei cu ṭha tein rianṭuan ti khat unau kan si ko hna caah i theihthiamnak he cun politic timi le thil timi cu hi minung hi leader zongah kan i thleng lengmang tawn hna le mu. Zei paoh ah hin atu bantuk ah hin cun kum khat ah voikhat thlen le vei hi a tam ngai a ta kip ah hin kha bantuk te i theihthiamnak te ah tuahmi si ko ve ti te khan in leh ka duh ko. Siseh a si ahcun biahalnak pakhat tein MDF le CDF Mara kong te kha anmah CDF Mara lei zong kha biaruahnak kan ngeih hna i an sining zong kha tampi an kan chimh. Le CNA lei tu khan va kan ruah ve ti ka duhmi cu atu khi thawngpang kan theih ding ah MDF lei nih AA kha an auh i CDF Mara kha an tuk hna ti bantuk phai kha thawng kan theih i mah si tikah MDF nih CDF Mara nih hin MDF le AA AA nih an bawmh hna ahcun CNA lei nih hin teh khi dirhmun nan ngei maw? Atu hi zeidah khika lei buainak ah hin i teltumnak ti pumphai AA an i chap ahcun CNA zong kan kal lai ti pumphai chim awk a ṭhami um maw khika lei ah nanmah CNA CNF lei nan dirhmun kong tete? Ok, maka zawn hi cu vun chim ahcun atu i Mara i an khuapi kan ti lai cu lai kha cu an Mara kha bawi Lailenpi ma? Oh, Lailenpi Kawl ralhrang kha Kawl ralhrang kha kanmah CNA ho in CDF pawl he kan lak bak mi si cu mu. Si si si. Lak bak cu mah hnu ah zei an tuah ti cun anmah kha ka uknak vialte kha anmah te an tawlrel i security hi cu rak kan um piak u tiah kan hei um piak ve ko hna. Amah bete NDF nih hi e cu an rak hruai ai. An rak hruai ah khan zoh ko law anmah nih CNA kha an rak kah hna. Kha i an hruai ṭhan takhan i kah kha fak ngai kan rak kap cang kha khi kong ah. Mah khan a hnu ah hika lei a dangdang rian le hika kan i cu raltuk cu na theih bantuk hi Kawlrawn lei ah le kanmah Chinland chungah atu Kale hei ti ko nih tun Magwe lei khi mah takhan va bawmh le va kal si tikah ruah lo pi AA an i sawm i an rak tuk hoi cang kha. Lailen kha mu atu kha an chuh hna. Kanmah nih khin a ce ma le mah unau thisen luan hi ti lamang cu tha lo tiah kan vun kial tak chungmi hna si. Atu na chim bantuk khan Atu bantuk AA hui zeitapo kan tuah dih lai timi Chinland hi ti kan tuah lai ti cu CNF CNA nih cu kan duh lo. Mah te kha kan lung chungah rak kan chiahpiak u law. Miphun dang rak i hruai i he law he mah unau thah kha cu a ngah lai lo. A ngah lai lo. Khakha. Khakha fak do rak kan tete khan in leh ka duh ko. Siseh, a si ahcun makha kong te ah khan naite ah CDF Mara lei zong bia kan ruahnak hna ah an chimmi cu MDF le CDF Mara hi unau an si caah van i ton ṭhan khawhnak ding ahcun MDF lei nih khan CNA kha Mara lei kha Mara lei khan Mara khan chuak hna seh, um hna hlah seh ti khan an rak hal hna le CNA lei nih khan okay unan unau unau i rem khawhnak ding si ahcun kan i chuahtak ko hna lai ti zong khan nan rak chuahtak cang hna ti phai zong kha tu na van chimmi pehpai khan thawngpang kan theih i mah zawn ah hin atu hi CDF Mara naite an kahnak ah khan CNA an i tel ti phunphai khan thawngpang kan theih le ka hin puman nan i tel le tel lo te kha va kan fianh ta le te a donghnak bia na kahnak kha. Kan i tel lo ee. Kan i tel lo tiin ka thei ko. Amah pete i i an i tel ahcun khakha cu chim khawh si lo le mu. CNA cu mah tiah kan i tel ka thei lo. Kei zong cu ka va tlawng lengmang i thawngpang ka ngaih tikah hin CNA nih an va kah hna ti cu ka thei lo. Anmah atu bantuk atu an na chim bantuk ah CNA nih cun nan i rem phat ahcun kan i chuahtak hna lai. Amah ve te e hi i kan ve hlah kan timi hna bia um. E e hi rak i hruai ve hlah. E e zong chuak ve seh, CNA zong kan chuak ve lai ti kha si. Mah kha a duh lo ding anmah kha hal hau ko kha. Siseh, tampi kai lawm. A si ahcun ka puman puman ka zalo kong te kha atu AA kong kan ruah lio ah Palawa kong he keimah ahcun ka lung ah um tukmi si caah Palawa kha kan hnu zong ah khan sau nawn zeitindah atu bantukin AA nih ruahlopi in an luhnak kong tiang zong khan na rak kan chimh cang i mipi hna zong nih mah kha kan puman nih AA nih atu lio Palawa an laknak kong kha a rak kan chimh bal cang i kan interview kha va zoh ṭhan te u law ka khan tling deuh nan theih lai i makha he kan ruah lio kan ruah lio i atu biapeh tan bantukin makha lio na rak ka chimhmi cu AA hi atu bantuk an ukmi cu a dik lomi si. Mah ca cun atu ral kan van dih hin cun bia kan ruah hna lai. Kha ral na kan tei piak ca kan i lawm, rak kan chuah piak cang kan ti hna lai ti khan na rak ti i makha zawn te khan puman tuzan ah hin van in hal chap kan duhmi cu AA nih hin atu lio te an uk cang le kan ral zong cu zeitik ah ti kan tei lai ti kha a fiang lo, a sau kho zong si, a tuan kho zong si. Mah si tikah a karlak chungah hin mipi nih AA uknak hi i ziak sual hna seh law atu thawngpang kan theih ning ah AA nih anmah Yakhan lei i ummi hna kha inn le lo hmun le hma an pek hna ti phunphai khan mu atu khi an van ṭhialter hna ti phunphai a si tikah Mekhi khi ruah lo pin Rakhine hna khi van miphun hna khi van tam deuh hna seh. Mah cun khi ka ummi nih khin Rakhine atu AA uknak hna kha van i ziak sual hna seh law mipi vote hna khin Rakhine Rakhine ah tel kan i duh ko ti hna khin vote thlak kho hna dirhmun va hna va phan u sih law mipi lungput khi a karlak ah ai thleng tuk sual lai ti kha Chin mipi nih kan phan ngaimi si. Mah caah atu ral a dih cu maw kan hngah ko lai timi te kha update hna nan ngei maw CNF CNA lei nih maw hi kong Palewa kong te khan va kan ruah ṭhan ta la. Si a hal zong na thiam a ṭhat zong ṭha tuk i keimah pumpak ruah ning maw keimah pumpak ruah ning cun atu bantuk taita dang vialte zong nih AA hi kanmah kong ah he an thlauh pah dih ti cu theih pah a si. I hrolh hlah Chin kong ah ti cu hehchet tiah EU cu hmunkhat ah E zong cu hmunkhat ah rianṭuan ṭi kan rak si hna cu. Si. Tu te na hi tluk mi thil a chuahmi vialte a tak ti ahcun drugs ko cu. Kha vialte kha si caah atu nai na chim bantukin hihi kan chawnh kan biak hna lai an duh lo ahcun ral ah hmu ah a zei ral paoh kha fate sakane ti um ti lo in kah hau ko lai ṭhawl hau ko lai. Hi cu kan ram si, kan vawlei si. Hakha. Hakha cu kan miphun nih i theih ding mu. Cun hika i Palewa ram ah Yakhai pawl hello he an rak chiah ti cu a dik tuk cu. Khakha a miphun tam deuh tikah kan buai tikah cu hi hi an kan bawmh lai timi planning an neih ve mi thil si ma kha hi kan hmuh ngai ve. Khakha si tikah kha vialte kal khawh ding ah ding le kha vialte aa va ṭhawl khawh ding ah cun CNF CNA nih ṭha tein timhtuahnak te he kan kal peng ko. Cun kanmah zong cu nan kan theih bantuk kan chungah hi hi lungrualnak cu kan hau ve cu. Kanmah chung ai rual ah cu hi hna cu chikkhat te si ko lai. Atu cu anmah a ṭanh i a ratpi kan um kan kah hna le i i kah ti kha si lo Matupi kah hei ti Mara kah hei ti unau kan i kap hei ti kan ta kan hmaan lak lamang tikah khakha cu sit timi cu a herh caan ah a herh bantuk amah le a caan ah hin hi cu thlah awk ṭha ti lo hi cu a biapi deuh timi kha cu dam thluahmah phung sa ko i tete khan rak kan ruah piak ko u ti te kha vui leh ka duh ko. Siseh tampi atu Palawa kong ah khan na van chim i tampi kai lawm i mah zawn te ah khan puma hi ka van in hal tikah hi ka van in hal chap lai hi pakhat tein ral cu kum 30 le kum 7 leng nan nih cu atu cam si tikah ngakchia he biahalnak zong theih lo tuk biahal zong a lo kho ko na tein atu AA nih Palawa an luhnak kong ah hin cun mipi tam deuh nih kan kan pa le CNF CNA le kha ke mawhphurh kan ti lo cu te uṭanh deuh khan nan rak ṭha deuh nan rak kilveng lo ti phunphai deuh khan ruah a si le mah kha cu a dih cangmi va si nate khan atu ah hin na van chimmi bantuk khan CNF CNA nih hin CC tang nan um ve cang tikah nanmah lawng nih hin mihi Palawa kong ah hin khi namnak si zongah pakhat khat ral va si zongah biaruahnak si zongah CNF CNA lawng nih hin cawlcangh awk a ṭhami a si maw timi te kha silo sile CC nih dirpi hau phun silo sile CB nih dirpi lawng ah a ngah ai ti phun maw a si silo CNF CNA lawng nih hin nam awk ṭha lomi nan si lo maw atu cu K3 C zong member nan si ma cun EAO zong nan si tikah a lam um bak lo maw timi te kha ngakchia biahal phun in van in hal chap kan duh ko. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Si, atu na chim bantuk CNF CNA lawng kan tang lo tu hi. Atu hi thil ti khawh awk tlak vialte kha hehchet tiah an kan buaipi ve ko. A bik in CB nih thlah hna selaw, CB nih thlah hna selaw a fawi deuh chinchin lai. CB nih thlah hna selaw hi hna hi a fawi te lai. Kei cu takhan ka ruah ko. An thlah lo cu an i tlaih chung cu a dang a dang vun buaipi zong kha a har ngai. A har ngai. Atu kan tonmi experience chung zong ah a har ngaimi cu si. CNF CNA ca a har bak. Tunai an rak hruai. Anmah hna kan i kah tikah anmah mi kha an chuahter ti lo i kanmah le kanmah CB an kan kah ti rumro khan si tikah hi a fawinak cun ani cu experience an nei cang cu raltuk ah mu. An tuk cang cu mah kha si tikah khan kha bantuk hin CB nih thlah hna selaw kei cu Chin pei kan si cu kan rau lai lo. Kan rau lai lo ti ka ruah ko. Kai lawm. Siseh si ahcun ka lawm i CB nih an thlah ahcun atu kan ral dohnak a va dih zong khi hngah hau lai lo tinak si ko cu. Sia sia. Okay. Siseh tampi kai lawm i si ahcun atu CC Chinland Council kong te kha pumam van in hal kan duh i Chinland Council hi atu ah zei bantuk dah nan si alliance nan si i khi Tahchunhnak ah NATO te pawl maw hna khi cu ralkap phunphai an si. EU te pawl hna khi cu sipuai deuh zohkhenh a kalmi an si tikah Chinland Council te zei bantuk dah nan si political party pawl khi i fonh sawsawhmi maw nan si kan thalnak a ruang cu Chinland Council member pakhat khat kha member dang nih a doh ahcun Chinland Council member vialte na kan doh si ti bantuk phai pommi phunphai khin nan ngei maw zei bantuk phu dah nan si timi te kha a ruang atu lio te mipi nih hin zeruang dah member a doh komi Chinland Council nih a zuan hnawh ve lo ti biahalnak a tam caah khan makha zawn te kha na van kan fianh kho hnga ma? Ti Chinland Council cu nan rak theih bantuk 2003 Chinland Constitution suaimi dothlennak tawhlai kal ah Chinland phuaisi pungti te khan maka tang te khan kalmi kan si i atu nai nai chimmi Chinland Council Chinland cozah hi department kip hi chat la chat te rian an tuan ko i atu bantuk kan herhmi cu ကိုယ်ပိုင် အုပ်ချုပ်ခွင့် ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် si. Cun atu democracy le federal si atu khuate kip ah kha vialte kum 70 leng Kawlram dothlennak nih hal lemang mi kha atu kan i chin ahcun hi kan tuah pah kan cawng pah ati khuate vialte uknak hi a kal. Atu kan chim bantuk in atu hriamtlai vialte i funnak hi a kue wunci ṭhan ah khan kan tuah i mah zong cu atu bantukin nan theih bantuk ral cu ral cu tuk peng si kaw hiti an kai lengmang tikah khakha ral tuknak ah hin atu bantukin kan hriamtlai vialte i fonhtonnak hi chat law chat tiah atu hi upa nih i zuam cuahmah a si. Cu kan i zuamnak cungah le atu bantuk thil kan hmuh tonmi cungah hin a herh chinchin ti kha an hmuh cio cang ti ka ruah ko. Mah caah atu hin cu atu nai na rak chimmi vialte biakamnak tete seh a dangdang tete zong siseh cu hlan ahcun um kho rih lo. Kan duh ding kan siam kho rih lo ka ti lai. Hriamtlai vialte hi tutan kan tonmi thil tete ah hin cun cu chak thlang a lai tihin a rat lamang mi thil ah hin cun tutan hi hriamtlai vialte hi nui u lai i a rak chuakmi hriamtlai vialte zong hi atu i dothlennak a tuahmi ngaingai i party zong siseh civil society zong siseh kan Chin miphun ah hin tutan kan tonmi thil te hmailei kan miphun hriamtlai vialte i fun dihnak le a politic zongah ṭhawnnak caknak le hi tampi hma lam a on i hmailei ah hin tampi kan kal kho chinchin lai, kan ṭhawng chinchin lai, kan cak chinchin lai i kan lungrualnak hi kan hmuh chinchin lai tiin ka ruah ko. Cu hlan ah cun atu nai ka chin ral kan tu tuk. A ka kip in a bana bia Tunzang lei hei ti ko selaw khika lei CDF le CNA si cu aw. Tidim lei ti ko selaw Taingen le khika i ummi CDF le PDF cheukhat le CNA si cu aw. Tive bantuk hika lei Mara lei hei ti ko selaw cu hlan kan rak tuk ning ah cun CNA le maka area hrawng i CDF kha si cu aw. Hakha Thantlang hei ti le maka hrawng CDF le CNA kha si cu. Anmah le data le CNA kha tete khan si. Zapi fon i hi tin kal timi caan kha kan nei kho lo i kan tuah kho fawn rih lo. I atu tan kan hmuh tonmi khi vialte kha experience si caah atu nai na chimmi na ruahmi te kha i tlamtling te kan kal kho ko hna lai ti te khan ruahnak ka nei ko. Kai lawm kan rak tuah man ti lo. Siseh, ka lawm. I atu na te kan van chimmi K3C timi kong te kha kan van theih khawh deuhnak ding ah a tawifiannak hrawng tein zeidah a si, zeidah hlawknak a um, makhim ah member nan si ruangah atu tiangah hlawknak a ummi um maw timi te kha K3C kong te kha va kan ruah ta law a thei lomi kan tam tuk caah. Ah, atu nui u taw lai hin ral atu ti ding politic ah siseh kanmah hriamtlai vialte mu mah hmanh ah khin kanmah EU tainta lawngah kan i tuahmi si. Hi cu kan i fun zok hau. Hi cu politics zong kan kal ti hau. Cu atu raltuk zong ah timi te kha tha te kan thlak i mah nih khan a kalpi mi si. Eh, Kachin, Kayin, Kaya, Chin kha si ko. Mah te kha mah kha atu hi hmun kha te ah kan kal i cu mah nih hin mah nih hin international i ton awk ding vialte zong kha amah group tein ton. Cun khattelei ah kan theih ding cu 88 in siseh, 88 hlan siseh, Kawl hi hriamtlai in ral an tum hi an tlawm tuk. Kha bantuk hin Tainta khe hmai ah in kan nawl i a leng an ti takhan a rawk lengmang. A fawinak cun Kawl miphun hi an zum hna lo, kan zum hna lo. NUG zong hi na hmuh ko hi. Kha bantuk tete hna khan amah lawngpi va tonnak cu kanmah tai tai ramdang tete ton zong ah hmual a rak neih tukmi a tam tuk. Anmah hlan ah kanmah tai ta cu ral a tu pengmi kan si cu. Mah ral a tu atu ten an UG an i ti ma i PDF nih khan khi anmah duhmi an kan kalpi lai ti kan phang. Anmah duhmi lawng na chim lai ti kha kan phang. Mah kha vialte kha amah duh paoh kal khawh nakhnga lo dingah ke tari si hitin kan ṭhawng ve timi kha international zong nih an kan hmuh bak. An kan hmuh ciami kha Kawl zia cu takan anmah lawng te koih lamang an hman caah atu zong cu anmah in UG le ke tari si zong kha naihniam do kha cu an i chawn pah ko cang. Chawnhnak um pah cang. Kha paw kha kan experience ruang hin kan rak hmuhton lengmang tikah ralring tein kan ti lai si. Hmailei hi ti ralring tein kan rak kalnak i a chuakmi si ti te kha rak kan theihpi ko ke tari si kha. Si cun EAO timi khan ai dang cu ai dang tinak si lai cu te. Ani hi cu. Si si. Ani cu EOP kha cu cu hlan ah kan rak fun dih ko nain kahdaihnak a tuah he tuah lo kan rak fun dih ko nain atu kha cu ana a win ting tikah khan kha vialte kha ai fun le fun lo kha um ve seh a zaangpi cu ai fun ko nain tungtan kan kalpi cu tik lawng si lo a si yi tiang kha si. Okay, okay. Sit tiang. Siseh, lungsau te na van ka leh i tampi kai lawm i a si ahcun atu ah me online nih hin thimnak tuah hi atu hi a van kalpi cuahmah mi si na van theih bantuk in Chin ram zongah khuapi pasarih kha state of emergency a ti i mah khakha thanhnak zong kha a van tuah. Mah a si tikah thimnak tuah a van i timhmi hi van tuah kho taktak sual sehlaw zeitluk in dah kan dothlennak hi a lam ai dan hnga ti khi na hmuh. Pakhatnak ah ti makha tikah tahchunhnak ah India nih hin cun ke thimnak dik a si lo ti zong khan a cohlan cohlan zong fawite cohlan lo zong fawite tikah a cohlang sual lai a cohlan sual ah kanmah India lei hi tlawmpal ai neihmi kan si tikah India lei in pressure hna a ra sual lai ti hna phan a um maw timi tiang khi makhi tiang te khi atu tan thimnak kong nih zeitluk in dah kan dothlennak he a hnursuan lai timi ai ke kan dothlennak kalpi dan he ai dan ai dang te lai timi nan cuanh chungmi a um maw timi te kha tutan thimnak kong te khan tlawmpal sau na zong khan va kan ruah ta ko la. Ah sia ani hi cu hlen le hrokhrawl hi cu a rian bak si. Cu hna vialte Kawl uktu bawi nih Kawlram an kan hruaimi hi an kan hlen khawh tuk. Vawleipi zong a hlen khawh tuk. A chan cu atu bantuk media le vei kha zalonnak a rak pe lo i atu chan ah hin cun khi a media le vei a cak tuk tikah hin a kawl tai foreign a ramkip nih an duh ti lo i naite zongah America nih Thailand ka hi yuko a tuahmi hi bawm hlah cohlang hlah a ti ko kha. Kha bantuk kha si cio cang i atu ahcun lih le hrokhrawl in kehlei kha orhlei ah thiar, orhlei kha kehlei thiar. A minung cu pakhat si peng ko mi pi kha zapi bu ko ko mi kha cu. Na pakhat cu hrokhrawl le lih hi kan ṭhangcho lo tukmi ram ah hin cu hrokhrawl lih khomi hi a hnu ah a va cang ṭhawnmi a tam lamang ve cang la mu. Khakha zeicah tiah cu atu nai ka chim bantuk kan rak ṭhancho lo tuk ruangah mi hlen kha a tak ah kan rel peng i hleng chim paoh kha a tak ah a va cang lamang mi chan kha cu kan lonh cang i nihin ni ah Hiti an kan hleng kho ti lai ti ka zum lo. Keimah personal India zong nih a ti ngam ti lai ka zum lo. Cu la ka cu party nih a kan tuah lengmang ko cu mu kan innpa taya pawng va si peng le tutan ah hin cu an kan takhan a tuah ngam ka pom piak lai kanmah he hiti hi pressure an kan pek lai vai lai ti hi cu ka zum tuk lem lo. E kha kha si caah mipi vialte zong nih hin atu tan hi kan i Chinland chungah cun a tuah kho lo a zeihmanh chuak lo ti hi cu kan i timh fawn i kan duh fawn lo i khi kan kan kuat tik ka ti lai cu ti tuah khawh lo ding a duh ning chuah lo hi cu hi kan i timh peng mi si ko a lih ko cang ah khan atu nai kan chimmi a vun tuah khawh ahcun mah zawn ai ruatmi le Ramkip i mah zawn ai ruatmi minung caah cun an hei pom ko zongah kei cu zei pipa a chuahpi ti lai tiin ka zum lo ee. Ya cu a tuah paohpaoh a mualpho chinchin, a tuah paohpaoh a mualpho chinchin. Thil pakhat a tuah paoh a mualpho peng ko le atu na cu a lian ngai i mualphonak a lianpi ai chap lai tiin ka hei hmuh ko. Tiahcun Amah tu hi. Siseh, a si ahcun atu ah Hakha le Tidim ah khin cun a tuah timh kha cu a fiang i party zong kha dirh a si cang i mikhia khin te an tuah kho lo nak ding ah khin tuan ahcun na van chim ko natein khika khua hnih ah khin a tuah kho lo nak ding in nan tawlrelmi theih awk ṭhami hna um ma? Kan kan van theih awk ṭhami mipi nih. Oh, statement zong kan rak chuah lengmang ko cang i A tuah a tuah chih ko lai i a va tuah tikah khi thli tein mah inn chungah mah tuah te lai. Langhlan pi mah tuah te lai. Silole khi kro cun an tuahmi rungtlang hei ti bantuk an mah ralkap khem i khi kro cun tangah mah tuah lai ti ca kan thei lo le mu. Khi langhlan i a tuah khan cun Langhlang i a tuah ah khan cun a fak lai. Khakha cu khakha cu kan miphun ah unau ruat chancing la nupa kan si zong khakha cu i theih cia ko hna seh. Ngam taktak in au le khuan le vei a tuah ngam hnga maw? Kei cu a tuah ngam lai ka zum lo. Khakha. Siseh, a si Mah ahcun tete kha in Ka lawm tuk ko. A si ahcun mah hi kong ahcun ke a donghnak si ko sehlaw thimnak kong ah hin cun atu ah party in luh ai timmi pawl Chin Hakha Thantlang si zong ah Hakha le Tidim si zong ah te a lutmi MP cu ai timmi pawl ca siseh mah cun vote a petu mipi ai timmi pawl caah khin te hika kanmah Chin ralkap lei in te kanmah ralkap lei khin ṭih awk an um maw an ṭih awk a si maw timi phungphai zong khi mikhin hna caah khin safety caah an phan awk a si maw kan ralkap lei hin kan ralkap lei kanmah Chin ralkap lei hin te makha te kha na van ka fian kho ngam a? An ṭi hau cu kan ti cang lai cu. Ah hi tluk an kan thah an kan nawn le hi vialte inn khangh le lo vialte hrawh hi vialte kan miphun mi hmai khap lo i ramkip ah khuakip ah mithmai khah lo le ei awk din awk nei lo an kan tuah tu pa a bawmtu cu a zeizah an i hngal ngai cun a va tuah hnga ee aho kan fa kan u kan nau si zong a ngah lo kha cu An ca ṭih a nung ti te khan un let ka duh ko. Siseh, Kanmah ta te zei okay. Si, ka van i fiang ko si ahcun kan caan he atu hi a van kal ngai cang i atu CNF cu kan theih cio dihlak bantukin kum 30 kum sarih leng nan nan ramkhel miphun ca rian nan ṭuan cang i naite i a sermi nan si lo tikah atu i naite a van chuakmi CDF pawl kan ti ko hna lai cu te. Mah hna pawl nih hin atu ahcun anmah le pengtlang zong in council an ti hruainak an ngei. Mah cun ralkap tete zong an ngeih hna tikah hin CNF he hmailei ah caan sau a van kal tikah security kong si bantuk phai zong ah khin tahchunhnak ah example phun in Zotung an hlai hna nih khan cun CNA nih hin ke camp post nan ti ma mah kha ralkap sakhan kha rak kan chiah piak hlah ti phai khan halnak an i tuah hna ti phai kha kan thei i hmailei ah CDF hi atu bantukin an um peng ko ah CNF nih security caah atu bantukin kanmah tein ṭuanvo kan i lak ko lai an ti sual ah nan zum kho taktak hna lai maw? Zeitindah hmailei ah nan kal te lai timi kha tlawmpal te na van kan ruah kho hnga maw? A ṭha tuk ah mah na halmi cu keimah experience in mu. Anmah te an i lak i zei an lak kho lomi cu kan lak ciami thil tete ah kan hmuh ton pengmi si ko i Kha cu amah pumpak an ruahnak sala an la ngam lo. An la kho fawn rih lai lo atu ning in cun. Khakha hi Kale ka baw zongah hi Magway ta lei zongah kan lakmi ralhrang umnak papoh hi CNA um lonak kan um lo. Atu i ra hna seh, Kawl ralhrang la hna seh, anmah nih a zotu keimah lawng nih ka ti khawh ko lai ti le lautu keimah lawng nih ka ti khawh ko lai ti le zophei keimah lawng nih a fawinak Hakha si zaw Thantlang si zaw a kha kha cu a si kho rih lai lo. Kan hmuh tuk mi hna an si ko kan hmuh tuk mi hna an si ko i mipi hi rak kan hleng hna hna seh. CNA zong rak kan hleng hna seh. CNF zong rak kan hleng hna seh. Hi kan hmuh tuk mi si kan experience zong kan hmuh mithmuh zong kan hmuh. Hi kei keimah ka ruah ning ah cun a nga lo ka cu nga lo nga lo an duh le rak kan zum hna la selaw kan i cu kan kal thluahmah ko mi hi CNA cu na hmuh thluahmah mi si ko khakha hei ti hei chim ṭhan selaw kan va kal lai an mipi ah bia kan chim ti lai an mipi an mah te kha an ngam taktak hnga maw Kei cu kannih cu confident kan nei cu. Ca thlah len hna la seh, rak kan au hna seh. An ngam taktak ahcun. Khakha a ca za cang caah ka chimmi si. Kan Chinland security cu kan lak khawh an ti ahcun kan i lawm tuk hnga si. Lak khawh lo ruang cun pei chat lo chat tiah hi na kan hmuh ko hi Hakha Thantlang ah si. Khi Mara lei ah si. Khi kan kan ko Makui lei ah khi Kali ka bo ah si. Khi Tunzang Tedim lei ah hi Rih tiang atu a phone ke te si kan timi ah chat rian kan tuan rih. Tu ka Chin ah sarih cu khakha rak kan hmuh piak ulaw ti ka duh ko. Pakhat tete a bu tete khan au ti hna hlah seh. Au caan zong si lo. Aho hmanh zong nih an zum hna lai lo. Khakha tu ten ah hin tampi a chuak ee experience cu ka ti tawnmi kha si. Kha kai lo. Siseh si ahcun puman tampi kai lawm biahalnak he panga rukpi ka ngei rih natein a caan suimilam pakhat deng kan kal cang i na hmai kha a si lo ruang cu hmailei ah caan sau tuk na kan lak tiin rat hna rat duh lo phun ah na um sual ti kha ka phang i mah vial in si ko sehlaw kan hal lomi chung in kan miphun nih kan van theih awk atu lio thil a cangmi kong ah kan lungrualnak ding siseh ral kan tei khawhnak ding siseh zeidah kan herh bik mi si timi nangmah nih na lungsiaherh bia te kha a donghnak kan hal khawh lomi chung zong khan a um ah khan cun makha te khan bia kan ruah law cucu kan tuzan i kan biaruahnak a donghnak si ko lai i caan na kan peknak cungah tampi kai lawm kan i hal poah ah tu zong kha khual na tlawng le na van kir bak khan na van kan tenh colh i kan i lawm tuk timi te kha van chim chap ka duh ko. Si ka lawm kan mipi hna kan dothlennak hi sauter hi kan duh bak lo. Kawlram pumpi in sauter hi kan duh lo. Sauter kan duh lonak ah kanmah keterisi kan timi chung hi ṭha tein sit de tah hin sit te ma biuha ni biuha in chet te khattalei khattalei kha cheisat ko cun a cheisat mi mi te rian kan ṭuan mi cungah hi zeicah a si cun sau ti hlah seh ti kan duhnak ah Amah vialte sau ti hlah seh teh Kawlrampi chung tiang kan ruah lio ah kan Chin mipi ah a peng le tlang tuk tak ah hin a herh lo tuk mi ah a chuak lengmang tawnmi hi mipi zong kan ruahnak hi wingkau deuh vak selaw a pengtlang dirnak in Chin timi ah hin rak kan umpi u law pengtlang khuaruahmi a pengtlang pakhat te na luat zongah Chinland a luat lo a si kho lo. Chinland pi a luat i Kawlrampi a luat zongah a si kho lomi tam tuk. Mah ca cu na khuaruahmi te hi na myo pakhat ca le na data pakhat ca kha zei kan ti hnga rak kan ruah piak ti hlah. A Kawlram pumpi kan ruah kho a Chin pumpi tal hi khuakhak lai rel ah hi rak kan ruahpi u. Nan ruah khawh lo si le a ruat khomi zulh khawh kha i zuam hna u sih. Kan miphunpi tuan tein Kawlrampi luat kan duh cang. Nan re thei cio, kan re thei cio. Hi lungun rual ahcun kannih kan ram hna ahcun hei miphun dang zeitihmanh um kho nak um ram a si lo. Kan Chinland chung te minung ṭhat kan i rual ahcun kan tei lai. A rau lo te ah kan tei lai. Media rianṭuanmi vialte zong zei kan ti hnga? Chin miphun lungrualnak dohtu hi rak kan kalpi u law, rak kan ṭial piak u law, kanmah chinchap mi kan tlawm chimchap, kan ṭhancho lo chimchap, kan sifah chimchap, pakhat le pakhat i ngialnak nih i tu hna seh ti bantuk khan cun rak kan ṭial piak ti hlah u law, rak kan chim piak ti hlah u law, nihin ni ah kan tonmi tete hi aho aho hriamtlai kan si zongah aho hriamtlai kan si zongah kan hriam kan namte kan neihchunmi te kan fun hmanh ah ral tei ding kha kan i zuammi si i kan daih lo chapchap i kanmah le kanmah he tiah i sik i vuak ca le i thah i don cang cu dih cang seh, dih cang hram ko seh. Miphun dang nih tam tuk an rak tuar cangmi hi kan hmuh cang ko hna. Kanmah cu zong kan hmuh cang hna. Ai hmu thluahmah mi thil ah hi zei kan ti kha Chinland luatnak hnga ding ah le Kawlram pumpi kan luat khawhnak hnga ding tu ah hin kau dohpi le fak do in ṭang hna usih. Kan tei ko lai. Kan tei hrimhrim lai. Hi tlukpi a ṭhawngṭhami Kawlram ralkap pi hi Kawlram cu tuanbia an bik caan si, an tlak bik caan si. Kannih kan ṭhangcho caan cuahmah hi a nungmi Pathian i tlaih usih law aho cio paoh lungdongh lo tein lungdongh lo tein a tangmi kan dothlennak a tangmi te ah hin hmunkhat te ah ṭuanṭi in dohṭi hna usih ti kha sawm kan duh ko hna. Kai lawm. Siseh, tampi kai lawm puman tuan na kan chim bantukin na thawhka zong si khual na tlawn dinhman na dim men hlan ah tu bantukin na caan na kan pek caah tampi kan i lawm ti kha ka hin van chap ṭhan ka duh. CCN mipi hna zong atu hi Pu Solomon tiin kan nih Laimi nih cun kan hei auh ko i dawtnak in Colonel Solomon ti si i CNF CEC zong a member si. CNF a thawkka tein atu tiangah a ṭuanmi si i a tuanbia hi tuan deuh kan interview kan rak tuah lio ah a pa ralkap a bawi sinak kong hna kha a chimh i a kan chimh i mah kha a vi interview a rauh zoh rih lomi nan um ahcun mah kha zong kha va zoh te u. Theih phu taktak le theih ṭha taktak pawl kha kan tuan deuh kan biaruahnak zong ai tel caah va zoh cio ding zong khan ka hin kan in sawm kan duh hna i a kan telpitu ka hin Pu Man Cung zongah kan i lawm. A kan zohtu mipi nan dihlak cung kan i lawm. Hi video hi hawi le kom siseh chungkhar hawi miphun hawi nan hi hmu ve hna seh tiah share nak te zong in thazaang rak kan pe u ti zongah khan ka han van in sawm kan duh hna. Hi hnu video ah kan i tong ṭhan te hna lai.